kit tai tin u. Tun tâk tiang buaina bangma umlo ah mi za di kikhawm khawm thei ding ah ei puitu Pa Pathian kiang masa'n kipâk thu vak gen ahi. Masa'n program sim thâknau nei ing ka tin, puitu Pa Lianminthang, hun honna pauchapna Nu Hoingâk, mipi la sak khawmna hun um intin, Bible simna Nungâk Lalmuanpui, ginna thutiam Bible châng gen ute â ding ah hun hong intin, thupuan hun um intin, pâkna la Nungâk Irene hintin, thilpiak natna um intin, a zaw leh thugenna, hun khâkna hi ding ahi. Tu'hin a masa'n hun honna pauchapna ei neipiak ditu Nu Hoingâk ama i ko ta hi. Aw lopi pen, zan hun a ka lei pu zing sungtu aw Lalpa, la hepina tak maite haw ka chang un. Tuni tak hun a Lalpa, la kochuamte, la khawsung la veng sung, Lalpa, buaina kithawmte haw umlo a, mi ziazate haw la maichâm mun thiangtho hung bel khawm kit thei ta, ka mau lei pui ziakin a masa'n la kiang kipâk thu ka gen masa ahi. Lalpa, tuni tak hun chomcha la thu hung kipawlkhawm ding ka hiu a, ka kipawlkhawm sung u hung lut ding pute ta hen lang, thugentu dingte haw Lalpa, nangma'n a ngaituana khel a, nangma'n hung dinpi a, chutâk leh Lalpa, la thu hing hung simdok dingte ta hen lang, pâkna la satpu dingte haw in ta maleh, amahaw ngei zong nangma'n ama hung pui dingin zong la panpina ka hung dotpi ahi. Ka hunte haw leh bul a phat tawp dingin nangma'n ka mau ei pui ah, a ngaithatu ding ah Lalpa, thu hing la hingte haw ngaithatu ding ah hung kikhawm khawmte haw'n zosia ngei hung phatchuampina tawh kiledok thei chiat dingin ka mau ei pui dingin la panpi ngai a, ka thumna mawl tak maite haw hi la hepina nei sângtu dingin zia haw cheng ah chu thisan hi tanpa ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen. Hun latsâk zing inla, nasêmte'n la hâtna mang in, khawvel huk hing tau hen. Nasêmte hi hat in, Lalpa, la nasepna la min lopina din, mi lunggil a la hepina meigul in hung vâk hen. Nasêmte hi hat in, Lalpa, la nasepna la thun mal hun zawl in, thiangthona thu leh la thutak mitin hi theina ding. Nasêmte hi hat in. Lalpa la nasepna. Malzawl gual zungsak in. Lopina chêng nang ahi. Kei u an malzawlna. Nasêmte hi hat in. Lalpa la nasepna. La thu mal hun zawl in. Thiangthona thu leh la thutak. Mitin hi theina ding. Lalpa la nasepna. Malzawl gual zungsak in. Lopina chêng nang ahi. Kei u an malzawlna. Ka thagau in Khrista bep. 239. Muanna a hawl sek kha. Muanna le kipâkna kim chu. Tu'hin a hun mu tai. Khawvel thil dang lak ah ka hawl lai in ei hukdampa. Lungsiat in ei kawkmu. Aw Lalpa, khawvel a tuikhuk, khai dingin ka tai hen. Maleh a tui ka dawn thei puai. Thina gu ahi e. Ka nopna beinung ka hawl sek. Nangma thu hawl lo in, lei hepina thu thiangtho in, lei hisak ma khat chu, Aw Lalpa, khawvel a tuikhuk, khai dingin ka tai hen. Maleh a tui ka dawn thei puai. Thina gu ahi e. Tuhin program a ban la chia thai in, tuhin Nungak Lalmuanpui ama Bible lei simpiak dingin ko ta hi. Tun tak Bible chang simna ding ahile, Sam number 121. Sam number 121, chang 1 apat chang 8 chan. Sim pat tak a. Veng bit ding ah Pathian muanna. Tângte lam ah khin ka mit ka vak te to a, koi lam ah kipat ei panpi ding a hung tung diam? Lalpa, lei leh van siampa kipat in panpina hung tung hi. Ama'n la keng kilinsak pua'n tin, nangma hung vengpa chu i mu vang pua'n a, Israelte vengpa chu i mu vang pua'n tin, i mu diak pua'n a. Lalpa chu nangma hun vengpa ahi. Lalpa chu la changlam ah la nilim ahi. Sun nisa'n hun kâng pua'n tin, jan thapi'n le hun sal diak pua'n a. Lalpa'n thilphalo lak kipat in hun veng intin, la hinna vop tup in a. Lalpa'n la pawt leh la lût lam zosia'n hun veng intin, tu kipat kumtuang tiang in. Lalpa'n Bible châng simna chu i chan chiat a ding malsawm piak ta hen. Tu'hin ginna thutiam Bible châng gen ut tia dingin hun hung ahi. Sam number 37, châng 3. Lalpa chu ging inla, thilpha bawl ta'n ti chu, zia gam ah hin bit tak in um zing ta. Lalpa lopina chang ta. Thupuan bung 22, châng 21. I Lalpa Jesu Khrista hepina chu mithiangthote zosia chung in um ta hen. Amen. Lalpa lopina chang ta hen. Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia leh la hatna zosia la hepi ding uh ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 51, châng 11 leh 12. La kiang ah kipat ei paidok inla, la Thagau Thiangtho ei lâkpiak in. La hukdamna chu ei piak kit inla, la thu mang zing thei dingin ei vop in. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 10, châng 17 leh 18. Thuhilna mat chu hinna lampi hawna ahi'n, zilgaina kihei mangsan chu a gam mang ahi tai. Hutna sêlgutu chu mukzu thei pua ahi'n, mi gensiat ching chu mingol ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 13, châng 13. Thungailo mi tapo in a mangthaina ding uh kibawl un, thupiak zate chun vang kipakman chang in a. Lalpa lopina chang ta hen. Mathai bung 5, châng 16. Zia gual ma chun la vâk uh chu mite mit mun vâk ta hen; tichun, la thilhi phatteu chu mu'n, van la Pau chu chawi thei in a. Lalpa lopina chang ta hen. A dang um talo hile tu'hin kochuam sung ah kihetsak ding poimaw um chun hung ahi. Khanglai lam ah pat kihetsak di poimaw tamlo cha um a, dam a hun pha i mu hi chun, hung tung ding Pathian ni khu, choir induction program mat di kiti kha zia ni kha hi ta, kua tabang khanglai sung ah, a min choir member hi ding a min pelut nailote khan, zia masang ngei kha hung pelut dingin, i vak kihetsak uh hintin. Chuleh choirte â dingin rules and regulation neukhat i kisiam a, hi, nu leh pate'n le lei le hetpi diu poimaw a, hung sulang vak ing ka. A pakhatna'n, la zil hun sung ah phone submit ding, phone khoilo ding, numei in puan chên a chêng ding, chuleh pawsal in tukachul a chêng ding ahi. La zil hun sung ah chêp leh muam himhim bawl lo ding ahi. Leave la lo ah thum vei tiang absent a um chun, a chungchâng thu choir conductor le committee memberte'n genkhawm hi'ntin, a chung ah thutanna kibawl dan a pom mai ding ahi. La zil timing hi a hun chet chet ah pat ding kiti ahi ziakin, buaina khawk tak nei ah a hung lap zo lo dingte'n choir conductor kiang ah hiatsak ngei ding ahi. La zil hun tawh kituak ah choir memberte'n program dang himhim siam phal lo ahi. Hi neukhat ka vak gen chi nuam a, ningkum vel, hun dang vel haw khan, khanglai, tangvalte haw kha, la zil nitâk haw hile, turf lam vel ah ball pêk in, a la tai tai in sek u, zia haw kha i kigâk deu ngai in. La zil hile ni cheng leh tawh, tan lo ah kizil zing ding ahi pua, la zil lo nitâk haw deu leh ti gual hun haw kha i mat nop leh le mang dingin. A ban ah, la pakhat zil hun sung ah hin, leave khat vei khêl lâk phal lo. Leave la dingte'n WhatsApp group haw vel ah lâk phal hi pua'n tin, conductor kiang ngei ah inbox ahiloleh phone call ah lâk ding ahi. Committee member zosia a lo theilo ah choir member hisa ahiu. Hisi chu khanglaite leh nu leh pate haw i vak hetpi ding ah ka vak suklat thei hileh phan ahi. Kei le hung ding kit ing ka tin, zingkal ah khan, no hung kilan tawm ngai hung kituak pen kha, khat le kikhawngdok nai pua nute kha, thingpi dawn chiat ihi, thingpi dawnna no ahi ziakin, i gen gual ah chun biakin sakna, i pan theina ti in, ei lâkpiak leu chun ti kha nute lam pat request ka hung bawl u hi'ntin, building board te'n, zia kha, zingkal ah kipuan gual khan a kizopna chu 500 ahi, 500 pat chung lam khai ding ahi. Zia kha nute khan tawm ngai in ei lâkpiak leu chun ti kha, a vêl ah ka hung gen hi'ntin, zia ban kit ah chun, Pathian ni kit, Pathian ni hung tung ding khu, building board te'n charity dinner a sai uh kha ahi. Ka la sai u, ka la sai u. Zia ka sai pen uh kha tu Pathian ni hung tung ding pen khu ahi. Choir induction program tawh le hung kituak ding ahi. A bîk tak in, insuan tin ah, chêng 500 chiat, choi ah zia charity dinner kha, nêk thei ding ahi ti kha i vak puang lang a. Zia chun ka chia lo ahileh ka 500 kha, 500 kipe lo di ti kha hilo ding ahi. La hung lo la le la an ding uh kha kihuan piak ding ahi ziak khan la in chiat uh kha 500 hung kidawl tho tho di ti kha, a mang chu nau hiang di. Hi kha la het ding uh hi de hi. La ut u leh pani la hung ahileh chu, 1000 hung zel ing ding ahi. Family le chia thei tho ahi ti kha le, building board lam ah pat ka hung hetsak hi'ntin, zia ni chun, a thei chan in, a bîk tak in khanglai lam ah, khanglai lamte kha le, induction program kha hung hi tawh kiton ah khan, khanglaite bang kha le committee memberte cheng kha le, 500 nga hung chawi unlang program mang kawm khan a nung ne leu chun ti kha le, hung ki request sawn sawn ahi. Ka kipâk. Puan ding dang um talo le, tu'hin pâkna la lam lut tin, pâkna la i sak kâl in, pastors-te khan thawlawm ei lâk khawmpiak ding khiatsak a, pâkna la sak zaw phat in thilpiak chawikhawmteu ei latpiak dingin Upa Paulal ama le a hun la zom dingin khiatsak ahi. Tu'hin Nungâk Irene ama pâkna la sakpiak dingin ko ta ahi. Lei hin ni khaw, ni khat ni tiang le hung bei ding. Hichi lei tahsa zong hi lei vui hung sawt ding. beilo ding le a mang theilo ding ka thâk a. Huhhingpu lamtu dingin thangvâna i leng to ding. I lei hin nikhua, ni khat ni tiang le hung bei ding. Hichi lei tahsa zong hi lei vui hung sawt ding. A beilo ding le a mang theilo ding i thâk a. Huhhingpu lamtu dingin thangvâna i leng to ding. Chun van i mun nuam i lhun ni tiang chu le, tonsawt a nop i sa ding. Ngailutna sâng tin a ei ngailupa mêl mu in, tângzawl a ngei i sa ding, tânglo a i sa ding uh. I chênnau lei a thla lel thei ding bima um lo. I tâlhah diu i nei i ko lam sa cheng sia. Lei lopina hon van chung a mun a nei puai. Khut a sa lo khawpi Pakai in a siamsa um le. Chung van in mun nuam i lhun ni tiang chu le, tonsawt a nop i sa ding. Ngailutna sâng tin a ei ngailupa mêl mu in, tângzawl a ngei i sa ding, tânglo a i sa ding uh. Kipak thanuam un, Pakai in mun a siam zo ta. Ni khat ni tiang le eihaw zong pui a hung ding. Lei a mun neilo leh lengvai a umte haw, i hukdampu âng sung a kipak in leng tau inte. Chung van in mun nuam i lhun ni tiang chu le, tonsawt a nop i sa ding. Ngailutna sâng tin a ei ngailupa mêl mu in, tângzawl a ngei i sa ding, tânglo a i sa ding uh. Chung van in mun nuam i lhun ni tiang chu le, tonsawt a nop i sa ding. Ngailutna sâng tin a ei ngailupa mêl mu in, tângzawl a ngei i sa ding, tânglo a i sa ding uh. Tângzawl a ngei i sa ding, tânglo a i sa ding uh. Lalpa lopina chang ta. Pathian zana'n i mut le sim tiu le. Hatchungnung ka Pathian, Lalpa, nang in zingkâl ate, sûn hun ate, lei umpi lei veng a, la lungsiatnate ziak a nangma bep hi la chawihoi thei ding hun kipâk um a leng ngaitha a, hukdamna ni la aw hei thei ding a, la malsawmnate ka donte haw zosia hi tuni tâk a la âng a luidaw a um thei tâk ziak in kipâk la kiang kipâk thu ka hung gen masa ahi. Lalpa, ka chawikhawm zosia hi nangma chanvo hen lang, Lalpa'n collection ka chawikhawm zosia hi a hung tuaktute zosia kipat in, nang in tâksapna a beidonna haw hun zosia nang in malsawmtu Pathian, nang in malsawm in la panpina ka hung don ahi. Tuni zia la lalgam kêkletna ding kipe zosia hi nangma'n ei hetpi, gimtui ei sânpi, ei malsawmpi ngei dingin Calvary thisan man tam tak ei tantu ka Lalpa Jesu la khut thiangtho ka hung lan ahi. Thugenna lam a lut ta i tin, tu'hin thu ei genpiak dingtu Pa Kapboi ama hun doi tak mang dingin hun i pe ta hi. Ka masapen in, nitâk pha, nitâk pha ei petu Lalpa lopina chang ta hen la. Lalpa chawihoina la i sakteu thiam tak tak ah Bible châng i genteu leh, ama min lopina dingin Lalpa'n a vêl in mal ei sawmpiak kit ta hen la. Tuni tâk ah hin i hun a kisung sawn ahi ziakin, sawt gen lo dingin ka hung kisingsa. Zia ma chun ka vak gen nop chu, i kochuam masawnna mit a mu thei in a um a, khanglaite a bik tak in la lam inle, choir lam pang inle ama sawn ui ti i mu. Zia ban ah chun Vengnuamphai kochuam hi kochuam ding ti hi hen la hile le, maban ah orchestra, music group ti haw bang hile nei kei pua'n a ti kua he gen ngam di maw. Zia haw bang le thil um thei hi nalai ahi. Ziak ah chun Pathian i ginna let po ahileh, zia dungzui chun Pathian in i chung ah na lopi tak sêm thei ti kha thu masa ka vak gen nop hi hen la. Tuni tâk hin thu tampi gen lo in, thupi a lut dingin kisa i tin u. Kei ka duam sek a, thu ka gen tak leh saupipi ka gen sek a, mi khenkhat â dingin bang e ningtel um ti haw bang le hung suk thei ziak ah chun, a chawm thei lam ah gen le hung kisin ing ka tin. Ka lungthim ah tu ma lam ah kipat um, Lalpa Jesu'n kochuam pasagite kiang ah lekha thot hi gen thei dan dan in vak kigen hen lang, chawmkim chan kigen leh ti ka nuam a. Kochuam pakhat mai mai hile hoi tak ah detail a sut ding ah chun sermon khat a le gen zaw lo ding hi ahi. Ahiziakin lah, chutichun gen lo in, chawmkim a point by point a la khawm in kochuam pasagi hi gen i tin, tulai tak ah i kochuam dinmun hi bang kochuam tawh kituak em, bang kochuam hun a ding i hem ti hile suklak i nuam ahi. Bible châng a masa'n lut i tin u, Bible châng pani hung sim dok ing ka tin. Hi chun i kipui lut dingin kisingsa i tin u. Ephesa ka ti, Thupuan bung 2, châng 5-na chun hitin a gen a, Ziaziak ah chun, khoi ah kipat pûk la hi em kingaitua inla, la lung hun hei kit inla, la thilhi masate kha hun pan kit ta'n. La lung la heilo chun, hung ing ka tin, la thaumei koina chu hung chawn man ding ka hi. 17, bung 3 châng 17, 18 ah. Bung 3 châng 17, 18. Ka hausa hen, nei la lam ka pung hen, bangma ka tasam puai, la ti'n; himaleh nang mi chaga, lungsiat um leh mi genthei, mitthum leh ngawnchang la hi dan la kihetlo ziakin, la hung hausat theina dingin, sana mei a hâl thian leh la ngawnchang hina a kilat lona ding puanvam tawh ka kiang ah hung chaw ding leh, la mu theina ding a la mit nu ding damdawi le hung kichawk dingin ka hun thum ah la hi. A thu thiangtho tak i sim chu Lalpa'n a min lopina dingin eima chan chiat in a thak tak in mal ei zawpiak ta hen lang. Awle, a thu hitin pan hitin gen tai tin, i Lalpa Jesu'n kochuam sagite kiang ah lekha thot hi a tângpi vak gen thuk thuk di hi. Kochuam sagi kiti hi a hung kipat dan vak gen hitin, Masang lai a Bible ah Asia Minor kiti kha maw. Hichi di ua zia Asia Minor kha modern Turkey ahi ta. Turkey gam sung ah hin kochuam sagite location kha a vek in a um a. Tu tiang hin le um nalai ahi ziakin la, a tulai min tak ah chun, zia kochuam, zia hun lai ah a kochuam kiminvonate a la phe ta mai, a lo mai thei ahi. Ahiziakin la hun kimil zel in, khaw khat min ah kochuam a la kigen hita ma hen lai le le, a hun mil dungzui ah a khaw min pu ah kochuam kha a la kisa hi ti kha i thumaipui ah i vak gen, i het ding ah i vak gen hi hen la. Zia kochuamte chu a ban a ban in gen hitin, a masapen in Ephesa kochuam hi lut i ti. Ephesa kochuam hi a hun sung hi a period hi vak gen masa hitin u, AD 30 Pentecost ni ah a kipan a kochuam masa pen pen ahi. AD 100 tiang kikâl hi Ephesa kochuam in a hawm ahi. Ephesa ti min umzia hi ahileh, sapau ah chun desirable tina hi, ei pau ah chun doi um tina hi. Kochuam doi um tak ma hen lai le le, sukgentheina thuak lo kochuam ahi ziakin, zia kochuam hin a hepina masa kha a la mansua ta. Ziak ah chun nungtol kochuam ti a ko ahi ahi. Ziak ah chun Lalpa Jesu'n, khoi ah kipûk lai tam ti kha hung kingaitua thak inla, la lung hung nei kit inla, la thil hi masate kha hung pan kit in. A chutilo leh hung ing ka tin la, thaimei tunna hung chawn mang ding ka hi, a ti ahi. Thaimei tunna chawn mang kiti chu thil mai hileh kilawm ahi ziakin thil mai mai pua, a serious zing khawk ma ma hi. Zia chu bang hem i ti chun, Lalpa Jesu vakna kila mang ding. Zia chun bang a kawk em i ti kit ahi chun, Chanchinpha Mathai bung 25, châng 30 ah khan bangtin a gen em? Suak ginum lo, talent khat kolpa kiang ah khan, tichun suak ginum lo pa chu pawlam thim in a pai tau a, zia tak ah chun tau leh hagilna um a ti ahi. Zia tak mun chu pawlam thim, Jesu vâk umlona ahi. Thupuan bung 20 châng 15 chun bangtin a gen em i ti chun, pawlam ah chun uichate, dawithiamte, mithanghuaite, thanghuaite, zawntatte, milim hote, zo thei ngainate, zo gen chingte um ui ti. Zia tak chu gawtmun, Gehen meidil i ti kha hi ahi. Zia chu a la umdan i vak suklatna hi hen lang. Awle, zia Ephesa kochuam hi zaw ah chun Smurna kochuam ahi kit a. Smurna kiti hi a min umzia hi Mura kiti thil kha ma ma kipat hung kiladok ahi. Zia Mura kiti hi i vok kêk ahileh, a gim a tui a tui zing ahi. Zia chun a etsak chu bang hem i ti chun, Khristiante thokna kha a kha ma ma zing ahi ziakin la, Pathian lunglam tak leh Pathian kiang ah gimtui a chia to ahi ti ahi. Ziak ah chun, zia kochuam hi sukgenthei kochuam ahi. Zia kochuam hin Rom lengte nunrawng tak tak 10 hi a pal theng a, ziate chu Nero hi, Domitian ahi, Trajan ahi, Marcus Aurelius hi, Severus ahi, Maximus ahi, chun Valerian, Aurelian leh Diocletian pa sawmte hi a la pal theng ving ving u. Zia sung ah chun ama hun sung hi AD 100 a kipat AD 311 ahi. 311 nung ah hin Khristiante sukgentheina a chawl ta ahi. Chun Pergamum kochuam hi vak gen kit hitin. Pergamum kiti a meaning a umzia hi mun sâng tina ahi. Zia mun sâng hi bang ziak a kiti hem i ti chun, zia leng nunrawng tak takte kha a kichai a. Constantine the Great kiti hin lalna hung chan tak ah khan, lamdang tak in Christianity a hung kiconvert a. A detail chu vak gen puai ti. Zia hung kiconvertna khan Rome lalgam kha, lalgam sakhua kha, Christian sakhua kha, Rome lalgam sakhua'n ama'n a hung puang ta hi. Zia tawhbang ah zalenna a mu ziak ah khan Christiante'n sukgentheina a kipat a zalen tâk ziak uh khan a kiak niam khawlaw a, ziak ah chun tisa utna kochuam ti a le het ahi, ahi. Chun Thuatir kochuam, Thuatir kiti pen hi umzia pani a nei a, kithoina leh gimtui hâl a lan ti tawh a panina dingin, kithoina chawl lo ah sunzawm zing ti ahi, ahi. Ahileh, zia kochuam hi, zia kochuam hun sung hi kochuam ah Roman Catholicism hung lut hun ahi, ahi. Zia kochuam hun hi AD 550 leh a kipat a, AD 1117 kikâl ahi. A hun sung hi kum 967 hun sung a lut ahi. Zia hi a sawt pen ahi, ahi. Chun a ban ah vak gen kit i tin u, Sardis kochuam ahi kit a. Sardis kiti hi a min umzia chu hung pawtdok tina ahi. Hung pawtdok tina hi a hun sung hi Church Reformation ah kipat Methodist hung lut hun kikâl ahi. Zia a haw hi. Ahileh, hina hin Church Reformer minthang tak tak Martin Luther te, John Calvin te, John Knox te leh Cranmer, ban ah puitu lawipa minthang tak tak bangzat a hem tawh, kochuam mipi simsel lo tamtakte kha Roman Catholic gindan diklo pawtsan in a hung pawt hum hum zing ahi. Zia hun sung ah hin thagau lam ah masawnna a um lo ahi. Kochuam transition ti ahi ziak ah khan masawnna mu ding bêk bêk a um lo ahi. A hun ahileh, AD 1517 a kipat 1756 kikâl ahi. Hi chu kum 239 sung ahi, ahi. Chun Philadelphia kochuam a lut kit i tin, Philadelphia kiti hi a min umzia le Greek pau philo kiti kha lungsiatna tina hi maw. Philadelphia kiti hi brotherly love tina hi, unau kihepi hun ahi. Zia hoi ma ma a, kochuam dangte pasagite hi Jesu'n demna khat bêk neilo khat le um pua. Ahinla Philadelphia kochuam hi neu khat le demna a neilo, a nei pua, a kipakpi a, a pâkcha ma ma ahi. Zia hun sung ah hin John Wesley te, William Carey, John Wesley leh William Carey ten chanchinpha gen in China gamte, Japan gamte, Korea gamte, Africa gam leh khawvel mun chuam chuam hi chanchinpha gen in a kikopi ua, chanchinpha a thezak uhi. Zia kochuam hi missionary kochuam ahi, ahi. Ziak ah chun Jesu'n a kipakpi um sun chu ahi, ahi. A tawpna pen dingin Laodikei kochuam hi AD 1759 kipat ah tawp nailo rapture tiang hi Laodikei kochuam in a hep dingin, tu leh tu i dinmun kochuam hi Laodikei ahi hi. Zia a nungchang hi dan leh hung gen ding i a, Laodikei kiti hi a min umzia leh a min khiakna chu the people's opinion ahiloleh rule of the people tina hi. mipite ngaidan ahiloleh mipite vaihawmna tina hi. Bangmakim hi zia hun ah hin mipite doidan in a chia a, khawvel khang kivaipuakna hita hen lai le democracy hi a lal a, kochuam in bang lam in hita hen lai le le dictatorship kiti a tawm ma ma, mipi doichan in vox populi vox Dei kiti a kigen gual ah khan mipi aw chu Pathian aw ti gual in mipi aw in bangkim hi a lung hum hum a, i gam ah dodalna le mipi hung kipat tak tak a leh government nasan le dodal zo ngai sek lo ahi. Tu masang kum bangchan a hem a MLA teu suk bang hem, ziak a in leh lo i vak hâl lo bang kha security haw'n le lo ngaina he pua, kam ka zing hiu maw. Hitobang ah chun mipi thaneina kha a thupi ma ma ahi. Ziak ah chun Laodikei kiti hi zia tabang chu hi, ahinla a nungchang chu bang hem i ti leh, sat la sa lo, vot le vot diak lo, ti ahi chu. Zia chu bang tawh i tekhin diam, lum pel put maw. A lum a sim thei, a sa sim thei lo, a vot a sim thei lo, lum pel put, champalak tina ahi chu. Hitabang dinmun ah chu um lai tak hi, farak ma ma zing kochuam hi. Ahileh zia kochuam hi a hausa ma ma a, biakin thupi tak takte tungdok a, a kochuam hi mimal gual in maw, bang hem, impersonation in vak gen ta leng, kochuam in biakin thupi tak tak a tungdok a, phil a hausa, in thupi tak tak a sa, gari changkâng tak takte in Pathian thugenna nasepnate'n a mang u. Pathian thugente'n le gari changkâng deu, a timing del ah a chia chat chat theilo ahileh Pathian thugen a le kingailona gam a ta maw. Neu kisakna, keng ah chia Pathian thugen ding, biakin ah Pathian thugen ding va del bang kha le, kei chu ka neu talo e ti lam ah kibelna hun kha ta. Biakin kai dite'n le van thak van hoi smart deu kichei lo ahileh biakin kai di zakcha ta. Thawlawm thaw di neilote le zakcha ta. La nei le la neilo in le Pathian in la lunggil ah Pathian la biakna kha a thupi pen hi, lunggil lam entu Pathian ahi. Zia lam ah khan i chia lo ding ahi. A kochuam a hun leh a khang kiti hi zia tabang chu hi, quality sâng in quantity lam in a chia. Materialist lam hi, kochuam hileh mipi hileh i ngaisâng ahi. Hi chu bang hem ti leh, khawvel hausakna nei leh lam, sum leh pai kiti hi, even kochuam in le a ngaisâng zaw ahi ti kha i vak gen nuam a. Hi chu gingtu dik tak takte zosia kha le i vak huap kha khel pua, a tângpi, overall ah i vak genna hi maw. Zia hun ah chun i um u. Ahileh zia hun ah i um u chu i Lalpa Jesu'n bangtin a ti em? Bangma king ma changkâng maw, hiu chu, i felna lam ah hin vang etton tâk ma ma, bangma king timing kiti haw in le kingâk kibang ti umlo a, a hun thap thap ah kipan zing kiti haw hi etton tâk ma ma hi. Ahinla, zia na kha i hetmil khat chu bang hem i ti chun, a thupi pen ah number one i Lalpa Jesu in mun lailung a chan tâk lo ziak ah khan Laodikei i suak a, ei â ding ah la um ma mai. Chun, vot la, sa la sa lo, vot la vot lo kiti la umna vak gen ve lap nalai ing ka tin. A vot thiang vang lak ahileh a zia um kit a, a sa hileh chu gen ding a um puai maw. I Lalpa Jesu'n a doi chu, la sat a doi a, ka sat a doi. Ahinla, la vot law law a ti kha, a vot kha a doina hilo in, zia vot ah kipat ah khan hung kihetdok thak ah, mani dinmun hung kihet chian ah Pathian in bêl ah hung sat kha bailam a. Lum la lum lo, vot la vot lo kiti kha a la umna chu bang a hem i ti chun, a pang pa vel ti gual ah a lang a lang chuamtua thei hi ziak ah khan Khristian hinkhua kilawm tak a mang ah, mi et ding ah le mêlhoi, biakin le kai, thawlawm lam ah le dem kai lo, kilawm tak ah biakin kai ahi ziak ah, sunggil tak ah Khristian na sêmlote khan a hun leh mun dungzui ah hoi tak a hem khan le a mizia kha a kilang zel thei a, zia kha lum la lum lo, vot la vot lo ti ahi. Khristian khat hi ngal ah, holimna bûk leh thanghuai lakte, zu leh sa kihelna munte, zuar khialna munte, lim tak leh kipâk tak ah um thei la hi a ka hi chun, ka Khristianna, la Khristianna kha kietchian thak a ngai hi ti hi i kizilsakna dingin i vak gen nuam a. Ziaziak ah chun, tu dinmun khang a dingin le khawvel hin hun mong lam a pal ta, kochuam hile a sagina'n i ding a, a mong palek ah i ding a, hi chu hun nunung pen, hun mong pen a ding i tâk ziakin, zia khel i kochuam dang um talo ding hi. I Lalpa Jesu a mithiangthote la a hungna ding hi zia zaw tak hileh, hung ding ahi tâk ziakin, nang leh kei â ding ah kisiam phatna ding hun chance dang um diak talo ding ahi ziakin, lum la lum lo, vot la vot lo um mai chun, ei â ding ah sat tak takna ding chance um pua'n, tin ziak ah chun, ei â ding ah la um ma ma ding ahi. Min Pathian thu a gen le le he vek tho, maw, hukdamna thu le he vek tho, bangmakim he vek tho, a tak tak pa chang thei diak lo. Ahi tak gual ah kingai a, maw, bang a he, mihing mit mei, mit rong bawl a ti gual deu dan a Khristian hi tulai khawvel in a tam ta. Ziak ah chun mite mitmu in la lawman kha khawm zo ziang kin la, i Lalpa Jesu pâkchat la hina diam, ka hina diam ti kha, nang leh nang, kei leh kei ti an thak hi ti hi i vak kichial nopnau ahi. Chun i Bible chângte la khan lut hitin zo zing dingin kisa hitiu. Khawvel in a ngâk sawt tâk ziakin a ngui zo tai, mihing lungthim le lungdong zing ta e, ti la kha vak gel thak thak hitin. Ahileh khawvel hin a ngâk sawt ta, ka pa neu lai kigentu le ngai hi zing ti haw kha Bible in le gen hi, zia kha la um a. Ziaziak ah chun gingtu tamtakte hi nungtawl zo ta. Ephesa kochuam kha kochuam masa pen hile le a la nungtawl zo ahi ta kha. Ziak ah chun, khoi pat a la puk le hem? Kingaitua inla, khoi a pat a la puk le hem? Kingaitua inla, la lung hung hei thak kit in. La thil hi masate kha hung pan kit in. A chutilo ahileh, la thaumei tunna chawn mang ding ka hi, ti kha i Lalpa Jesu'n warning ei piak ahi. Zia bang ziak a a piak a hem i ti chun, gingtute hi, a chate hi, a mo di le hi, ama hin lekhathot kipâk um tak ei thot a. Hi chu vauna le a pang a, thuhilna le a pang a, kipâkman le ei tiam piak a. Chun zia zuilote â ding gawtna le a tel khawm vek ahi ziak ah chun, zia vaunate kha a ga bang hem ti dan a khan i gen zo ta. Tu'hin, a panina dingin bung 3-na, 17, 18 a hin lut kit i ti. Ka hausa hen, ka nei leh lam a pung hi, bangma ka tasam puai, la ti. Nang mi chaga, mi lungsiat um, mi genthei, maw, ngawnchang leh mitthum la hi ziakin, la hausat, la hung hausat theina dingin mei a hâl thiang, sana mei a hâl thiang, maw. Chuleh, la ngawnchangna a kilat lona ding puanvam ka kiang in hung kichawk dingin leh, la mu theina dingin, la mit in a mu theina dingin mitnu damdawi, la mitnu ding damdawi le hung kichawk dingin ka hun thumawk la hi, a ti ahi chu. Ahileh, Laodikei kochuam hi changkâng i sa, taksa leh thagau in le changkâng i kisa, i Khristian hindan hile smart tak in i chia a maw. Thil hi formality tak in i chia, i sunggil lam tak ah hin Khrista tawh kizopna i nei em? Changkâng i sa, masawn i kisa, hausa i kisa. Taksa lam tak in le sum leh pai in le a hausa hi. Ahiziakin Lalpa Jesu'n a mu dan ah chun, nang mi chaga, mi genthei, ngawnchang leh mitthum a ti dai mai chu maw. Zia kha i kietdok thakna ding ahi. Zia chu ahiziakin, zia i kimudok theina ding leh i hausak theina ding ah chun, i Lalpa Jesu kiang ah sana hâl thiang, mei hâl thiang gual ah hâl thiang i hung hi a, puan vam i sil ahileh ngawnchang muna, hina kisêl khu ding. Zia lo chuleh i Lalpa Jesu kiang ah molom maw, ointment, eye ointment i va kilâk ahileh, i thagau lam mit hung vâk ding ahi. Zia tak chuleh, keipi hi awl a, nungâk thiangtho 10-te lak ah ngol pangate kha ka hi la ti kigeldok hitin, ziak ah chun pan la thak kit ding ahi. A tawpna pen dingin, chang 20-na, ngai ti, kotkhâk bul ah dingin ka kiu zing ahi. Kuale ka aw hi kot ei hon chun, a kiang ah lût ing ka tin, a kiang ah jan an neng ka tin, ama'n le ka kiang in neng a ti hi maw. Chialna, invitation hoi ma mai zia chialna nung pen ahi. Bang cheng chu hita le chin le la gitlo pum in Lalpa Jesu zuan inla, ka gitlo pum in ka lungthim kotkhâk hi a sung ah hin bang cheng ka khol em? Hausakna, duâmna, thangsiatna tite haw, mit etnopna tite haw, damsung lopina, thangaina, mi hausa thei leh a lampi umlo le ei le pawng hausak nop dingna kiti haw hi ei le ei kisuk pen theina hi. Ziate haw hi a dimset ah ka khol ahi chun Lalpa Jesu kimutuapi theilo ding ahi. Ziak ah chun ka lungthim kotkhâk ka hon ahi chun, zin doi um Lalpa Jesu hung lût intin, ka lungthim sung ah lalna a chan ahi chun, ama tawh jan an nunung maw, zia kha, zia ka taksa ka thisan a ti kha, a nungzuite tawh jan an kung nunung, jan an a upkhawmnau kha, Lalpa taksa leh thisan i nêk lo ahi chun, eima hin a hâtna i nei pua. A thisan a sil theina ding ah thisan i dawn a ngai a, a taksa i nêkna ding van taksa ah, sukdanglam a i umna ding ama taksa i nêkna ahi. Ziak ah chun a nungzuite kha zia an khan a la vâk a, zia gual ngei chun tuni tak ah Vengnuamphai kochuamte in le ama taksa ne ama thisan dawn chiat thei dingin i Lalpa Jesu kumna in sâng i tiu ti hi i kichialnau hin la genkhial um leh Pathian in ei ngaidam hen la, i genkhâk sun a lei tam tak in malei zaw ta hen, i chian sun zo i tiu. Pu Kapmai kipat ah thugen ngaichang ta, ama chung le kipâk thu gen ahi. Tuzan a dingin hun i doi khop tai tin u. Hungpute'n la khat la hawl inla, zia kâl chun 11 i tholomte u pun nau ning ka. 11, 14,960, 11, 25% a kimu, 25,079, zingkâl thawlawm 4,420, nitâk thawlawm 3,130, mission account 60, WCO account 9,500 chêng 10, YCO account 4,280, building account 88,850, a vek ah kikawm in 150,289. Tu'hin khawmpute'n la la mu ta kua le mipi ding thei thei dingin la sa in a tawpna chu Lalpa pauchapna zo dingin. Zia chun mithiangtho kum 20,000 a pung ui. Nat leh kial kido thangte'n zia gam chu a naisak ahi. Gam lopi hung tun di a nai tâk ziakin, chu. Leh i Lalpa hung ding chu la thil lawk in. Zia chun khawvel gitlo a koltângte hung puidok in a. Gam lopi hung tun ding a nai tâk ziakin. Gam lopi hung tun tak le i Lalpa mêl doi um ui ti. Gam kilat ma'n ama kilang ding ahi. Hallelujah, a thisan a ei tanpa min pau hitiu. Gam lopi hung tun chu a nai ta ma mai. Khawvel hin a ngâk sawt tâk ziakin a ngui zo ta hi. Mihing lungthim le a lungdong ziang ta e. Gam lopi umdan hi gen hiting, la'n kikaihal hitiu. Gam lopi hung tun chu a nai ta ma mai. Aw, gam lopi hung tunna di a nai tai. Ka chung ua thilkhialte ka ngaisuk un, nang le ka thilkhialna ka ngai. Thepna nei puilut inla, mi ro nei puilut zaw. Gamte, thilhitheina te, lopinate, hun